Կը սկսիմ այսօր համարով մը Երեմիա 32:27-ի մէջ, որ Աստուած կ'ըսէ. «Ինծի համար բան մը դժուար չէ»։ Ամէն բան Տէրոջը համար դիւրին է, ամէն բան Տէրոջը համար կարելի է, որովհետեւ մենք հրաշագործ Աստուած ունենք։ Եւ Ղուկաս 18:27-ի մէջ կ'ըսէ Յիսուս. «Մարդոց կողմէ անկարելի եղած բաները Աստուծոյ կողմէն կարելի են»։ Դուն կը հաւատա՞ս ասոր։ Ես կը հաւատամ եւ անոր պտուղները պիտի տեսնեմ եւ այսօր կը տեսնամ եւ այսօր, ինչպէս որ կարդացիք, մենք իրարու հետ պիտի զրուցենք Աստուծոյ հրաշագործութիւնները Նուէր քոյր Սեփիլեանին հետ։ Բարի եկած ես, Նուէր քոյր։ Բարի տեսանք։ Կարօտցած ենք քեզի։ Վերջին անգամ այս հարթակին վրայ չորս տարիներ առաջ մենք քեզի լսեցինք, վայելեցինք քուկին խօսքերդ, եւ այսօր անգամ եւս չորս տարուայ մէջ, երբ որ մի քանի անգամ հետդ կապի մէջ մտայ, ամէն անգամ կ'ըսէիր. «Օ, Տէրը ինչ հրաշքներ կ'ընէ իմ կեանքիս մէջ»։ Ուրեմն այդ առիթով էր, որ ըսինք, ոչ թէ միայն ես առանձին լսեմ, բոլորս միասին լսենք, որովհետեւ այսօր մենք Աստուծոյ ամէն մէկ հրաշքին կարիքը ունենք։ Ամէն մէկ հրաշքին զօրութեանը պէտքը ունենք, ուրախութեան պէտք ունենք եւ մեր սիրտերը միմիայն Աստուծոյ խօսքն է, որ մեզի կ'ուրախացնէ։ Ուրեմն նախ ներկայացնեմ Նուէր քոյրը, ծնած է Պէյրութ, Լիբանան, հոգեւոր ընտանիքի մէջ աճած է եւ սնունդ առած է փոքր տարիքէն, դաստիարակուած է Աստուծոյ շունչով եւ խօսքով։ Ուրեմն Նուէր քոյրը իր երկրորդական ուսումը ստանալէն ետք յաճախած է Պէյրութի Հայկազեան համալսարանը, ուսանելով հոգեբանութեան ճիւղը։ 1970-ին կ'ամուսնանայ Ժոզեֆ Սեփիլեանին հետ եւ կը հաստատուին Քուէյթ։ Եւ Տէրը պարգեւած է իրենց չորս զաւակներ եւ ինը թոռնիկներ։ 1983-ին իր մէջ ալ աւելի ծարաւ կը ստեղծուի Աստուծոյ խօսքին։ Կը ծառայէ, ուր որ Տէրը իրեն ղրկէ։ Մաս կը կազմէ Քուէյթի Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցասիրաց եղբայրակցութեան։ Քովիտի ժամանակ կը կորսնցնէ իր ամուսինը, սակայն Նուէր քոյրը կը շարունակէ իր ծառայութիւնները մինչեւ այսօր, եւ այսօր կը տեսնանք, որ ինք որքան գեղեցիկ է, որպէս Աստուծոյ դուստրը, եւ փառք կու տամ աս առիթին համար, շնորհակալ եմ, Նուէր քոյր, եւ պիտի խնդրէի քեզմէ, եթէ, օրինակ, ինչ որ քեզի ներկայացուցի վկայութեան, եթէ բան մը կ'ուզես աւելցնել, նախքան նիւթին անցնիլը։ Բարեւ բոլորիդ, շնորհակալ եմ։ Եթէ բան մը ունիմ աւելցնելիք, կրնամ աւելցնել։ Ուրախ եմ այս պատեհ առիթին համար, որ ինծի ընծայեցիր, եւ այո, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ պէտք է վկայենք մենք, երբ Աստուծոյ հրաշագործութիւնը կը վայելենք մեր կեանքի մէջ, եւ ես տարիներէ ի վեր կը վայելեմ Աստուծոյ հրաշագործութիւնը, եւ կ'ուզեմ ձեզի հետ բաժնեկցիլ, անոր համար ուրախութեամբ պիտի վկայեմ։ Սակայն իմ նիւթիս չանցած, քանի որ երէկ մենք տօնակատարեցինք Համբարձում, կ'ուզեմ մէկ համար մը Աստուծոյ խօսքէն Համբարձումի մասին կարդալ, որ կը գտնուի Գործք Առաքելոց 1:9-էն 11։ Ո՛վ Գալիլիացի մարդիկ, ինչո՞ւ կայներ դէպի երկինք կը նայիք։ Այս Յիսուսը, որ ձեզմէ երկինք համբարձաւ, այսպէս պիտի գայ, ինչպէս տեսաք անոր երկինք երթալը։ Երկնաւոր Թագաւորին վերադարձն է, երկնաւոր Հօր աջ կողմը նստելու յաւիտենական գահին։ Համբարձումը միայն Տէր Յիսուսի երթը չէ, այլ մեզմէ ամէն մէկուն երջանիկ յոյսն է, որ մենք կը սպասենք, ան որ իրեն կը հաւատայ, յաւիտենական կեանք ունի, չէ՞։ Ամէն։ Եւ արդեօք մենք պատրա՞ստ ենք զինք դիմաւորելու, սիրելիներ, յորդոր մը, իմաստուն կոյսերու նման, պատրաստ ըլլանք մեր Փրկիչը դիմաւորելու։ Ամոս մարգարէութեան մէջ կ'ըսէ. «Քու Փրկիչդ դիմաւորելու պատրաստուէ»։ Ամէն։ Իսկ այսօր պիտի պատմեմ եւ վկայեմ Աստուծոյ հրաշագործութիւնը։ Սաղմոս 86:10 կ'ըսէ. «Վասն զի դուն հրաշքներ գործող ես, միմիայն հրաշքներ գործող Աստուած ես»։ Ամէն։ Ամէն։ Իսկ Սաղմոսերգուն կը պատուիրէ ըսելով. «Յիշեցէք անոր ըրած հրաշքները, անոր նշանները ու բերնին դատաստանները, ով անոր ծառային, Աբրահամի սերունդը։ Սաղմոս 105, 5-էն 6։ Եւ կ'ուզեմ դարձեալ կարդալ, կ'ըսէ, 107:21։ Թող գոհանան Տէրոջմէն իր ողորմութեանը համար, իր ըրած հրաշքներուն համար, որ մարդոց որդիներուն ըրաւ։ Գոհութեան պատարագներ թող մատուցանեն ու անոր գործերը ցնծութեամբ պատմեն։ Այսօր եկած եմ ձեզի ցնծութեամբ պատմելու Աստուծոյ ըրած հրաշագործութիւնները իմ կեանքիս մէջ։ Ամէն, կը սպասենք։ Այո։ Ինչպէս որ ասկէ 4 տարի առաջ ես ձեզի հետ բաժնեկցեցայ իմ վկայութիւնս, 1983-ին հոգեւոր ընտանիքի մէջ էի, հոգեւոր վարժարան, կենաց վարժարան յաճախած էի եւ արդէն իսկ Յիսուսը կը սիրէի, սակայն 1983-ին, դեկտեմբեր 3-ին, շատ մեծ հրաշք մը պատահեցաւ իմ կեանքիս մէջ։ Անոնք, որ Լիբանանէն են, գիտեն, որ այդ ժամանակ քաղաքացիական պատերազմ կար, եւ այդ քաղաքացիական պատերազմին սուրիական զինուորներուն կողմէ անցարգելներ դրուած էր տարբեր-տարբեր վայրեր։ Մենք ալ, Տուղուրշուերէն վար գիւղ մը կայ, Շուեր, հոն հրաւիրուած էինք հարսանիքի։ Իմ եւ քրոջս ընտանիքը միասնաբար երկու ինքնաշարժով վեր բարձրացած էինք։ Շատ լաւ ժամանակ ունեցանք։ Օդը ցուրտ էր, ձիւնելու վախ կար։ Ժամը 6-ի ատեն, երբ ետ Պէյրութ պիտի վերադառնայինք, վախ ունէինք, որ կրնար ճամբան սառիլ։ Ուրեմն, վերէն ճամբայ մը կար Տուղուրշուերին ճիշդ կեդրոնէն դէպի վեր, որ Պէյրութ կ'առաջնորդէ։ Հազիւ հոն ելանք, սուրիական անցարգելք մը կար, որ մեր առջեւի ինքնաշարժը, քոյրս եւ իր ամուսինն էր, անոնք անցան, բայց մենք, երբ կը յառաջանայինք, սուրիացի այդ զինուորը Քլաշինքովով օթոնիս վրայ սկսաւ զարնել, դանդաղեցուցած էինք արդէն, եւ ըսաւ. «Ետ դարձէք»։ Ես ալ պատուհանս հազիւ բացայ, որպէսզի ըսեմ. «Մենք հայ ենք, առջեւի ինքնաշարժը քոյրս կ'ըլլայ», եւ երեխաներ ունէի, չորս զաւակներ ունիմ օթոյին մէջը, եղբայրս կը քշէր, ամուսինս քովը, «Կը հաճի՞ք մեզի», այս տակաւին բերանս հազիւ բացի, «Կը հաճի՞ք մեզի ձգել»։ Դուն, ըսաւ, չի հաւնեցար ըրածս։ Ես ալ ոչ ըսի։ Պատուհանը բացի, ազնուութեամբ պիտի խօսիմ, հազիւ ոչ ըսի, քլաշինը գլուխիս դրաւ, 1 սանտիմետր, բլթակն ալ քաշեց եւ վերի զինուորը կ'ըսէ, որ իրեն սատկեցուր, արժանի է մահուան։ Երկու հոգի ալ անդին կրակոց ըրին դէպի երկինք։ Աչքերս գոցեցի, պահ մը կարծեցի պիտի մահանամ, որովհետեւ մէկ օր առաջ ռինկի վրայ արեւմտեան շրջանէն դէպի արեւելեան եկող ռինգ կայ, որ օթոները կու գային, անցարգել մը բժիշկի մը սպաննած էր, կեցիր ըսած էր, չէր լսած։ Եւ այս շրջանին շատ մարդիկ կը մահանային։ Ուրեմն, աչքերս գոցեցի, սկսայ աղօթել եւ խնդրեցի Աստուծմէ, որ խնայէ, որպէսզի զաւակներս որբ չմնան։ Փառք Աստուծոյ, ամուսինս անշուշտ աղաչական, պաղատական, սկսաւ ըսել. «Գիտես, ներէ մեզի, ետ գացէք շուտ», սպառնացին մեզի եւ բլթակը գլուխիս վրայ չի դրաւ։ Այդ պահուն ինծի համար աղօթող կար։ Ասիկա իմ կեանքիս ամենամեծ անկիւնադարձը եղած էր, մեծ հրաշագործութիւն մըն էր, որ ես ողջ մնացած եմ մինչեւ այսօր։ Աստուած իմ կեանքս խնայեց աղօթքի պատճառով, եւ այն օրը ես ծունկի եկայ եւ իմ կեանքս բոլորովին Աստուծոյ նուիրեցի, ան ալ 3 դեկտեմբեր 1983-ին էր։ Անկէ առաջ ուրիշ մեծ հրաշք մը դարձեալ պատահած է կեանքիս մէջ, 1982-ին, եթէ գիտէք, Հրեան զարկաւ Լիբանան։ Եւ մենք քրոջս ընտանիքին հետ միասին որոշեցինք, որ Կիպրոս երթանք։ Օդակայանը գոց էր անշուշտ, չորս պզիկներով մենք, պզիկ նաւ մը Ջունիէն կ'երթար։ Ես այն ատեն ամերիկեան քաղաքացի չէի, քոյրս քաղաքացի էր, ամերիկեան նաւատորմ մը եկած էր, Sixth Fleet-ով իրենք Կիպրոս գացին, մենք ալ երկու օրեր ետք 350 հոգի այդ պզտիկ նաւուն մէջ թխեցին եւ մենք, որպէսզի ազատուինք, փախինք դէպի Կիպրոս։ Կիպրոս գացինք, սիրելիներ, Աստուած այդ փոթորիկին, ալիքները կու գային մինչեւ նաւ կը մտնէին, անձեր կային, որ ոտքի էին, ռմբակոծումներէ փախանք, հաստատուեցանք Կիպրոս եւ Կիպրոս մի քանի ամիս մնալէն ետք լսեցինք, որ լաւ եղած էր Լիբանան եւ մենք ետ պիտի վերադառնանք Լիբանան։ Ես չսպասեցի, որ նաւով ետ վերադառնամ, օդակայանին չսպասեցի, որ բացուի, արդէն մի քանի օր ետ պիտի բացուէր։ Ես ըսի, զաւակներս կ'առնեմ, նաւով կ'երթամ։ Նաւով գացինք, հասանք Լիբանանի Ջունի պորտը եւ, փառք Տիրոջ, այն ատեն Պահամտուն էինք, Պահամտուն գացինք, ելանք։ Նոյն գիշերը որ հասանք, միայն հաց ունէի եւ կաթ առած էի տունը, բան մը չի կար տունը։ Նոյն գիշերը Պեշիր Ժըմէյլը սպաննուեցաւ։ Եւ յաջորդ օրը ամէն տեղ գոց էր, ամէն տեղ անցարգելներ դրուած էր եւ արգիլուած էր երթեւեկը։ Միայն 1 ժամուայ համար բացին, 5-էն 6, որ ես իջայ։ Այո, միջամտեմ, որ Պեշիր Ժըմէյլը քաղաքագէտ մըն էր Լիբանանի, անոնք, որոնք Լիբանանէն չեն եղած։ Պրեզիդենտը ընտրուեցաւ, անոր համար ամէն տեղ ուրախութիւն կար, այո, պրեզիդենտ, նախագահ ընտրուեցաւ այդ ժամանակին։ Երբ որ ընտրուեցաւ, արդէն մի քանի օր դեռ չէր մնաց, այո, հրամէ, ներողութիւն։ Չէ, պարզապէս, նո, նո, դուք շարունակեցէք, ես պարզապէս մարդիկ, որ չեն գիտեր Պեշիր Ժըմէյլը, անիկա էր, խնդրեմ, ուրեմն։ Ուրեմն, այն ատեն, 1982-ին սպաննուեցաւ, երբ որ նոյն օրը որ մենք հասանք, սպաննուած էր, եւ ես 1 ժամուայ երթեւեկը բացուած էր, պզտիկներս դրի ինքնաշարժի մէջ, գացի գնում ընելու, եւ անցարգել մը կար, հազիւ անցարգելին հասայ, շատ խճողում կար, եւ ըսի որ վերադառնամ ետ, demi-tour ընեմ, վերադառնամ, տուն պիտի չի կրնամ ետ Պահամտուն հասնիլ, կրնայ ճամբան կը մնանք երեխաներով, հազիւ քիչ մը սննդեղէն պիտի գնէի, հազիւ որոշեցի որ վերադառնամ, կարծես թէ ուժ մը կեցուց ինձ։ Այսպէս, պիտի քշեմ, ձեռքերս քարացած մնացին դիրեկսիոնին վրայ։ Իմ առջեւից ինքնաշարժը դարձաւ, դառնալու ժամանակ արձակազէն մը ճիշդ գլխուն զարկաւ եւ իմ աչքիս առջեւ, պզտիկներուս առջեւ այդ խեղճ շարժավարը մահացաւ։ Ահաւասիկ երկրորդ մեծ հրաշագործութիւնը կեանքիս մէջ, որ ես պիտի ըլլայի, եթէ կէս վայրկեան եւ այդ ուժը, եւ ես կը հաւատամ, որ ատիկա մօրս, հօրս աղօթքներուն, սուրբերուն աղօթքներուն միջոցով էր, որ մենք եկած էինք այս անկայուն Լիբանանը, եւ Տէրը ինծի կ'ուզէր գործածել, ըսելիք մը ունէր, որպէսզի աւելի իրեն նուիրուիմ։ Ամէն։ Ահաւասիկ երկու հրաշքներ։ Ինչ որ արդէն երկու հրաշքներ, որ բաժնեկցեցաք, 1975-ին ես շատ փոքր էի, երբ որ պատերազմը սկսաւ, եւ հիմա 2026, 51 տարի է մեր սիրելի Լիբանանը պատերազմի մէջ է։ 51 տարի է նոյն, նոյն, նոյն պատմութիւնը կը կրկնուի, եւ հիմա կը բարեւեմ բոլոր անոնք, որոնք Պէյրութէն մեզի կը լսեն, ձերին կեանքը դիւրին կեանք մը չէ, ես ալ մինչեւ 2000 թուական Պէյրութ ապրած եմ, ես ալ քաղաքացիական պատերազմներուն ներկայ եղած եմ, վայելած եմ, պիտի չըսեմ, սարսափած եմ, բայց Տէրը մինչեւ այսօր կը պահէ, ձեզի ալ կը պահէ եւ պիտի պահէ, եւ թող Յիսուս իր արիւնովը շարունակէ ձեզի ծածկել, պաշտպանել եւ քաջութիւն եւ զօրութիւն տալ։ Ամէն։ Ամէն։ Հոս կ'ուզեմ Երեմիա 32:17, ով Տէր Եհովա, ահա դուն քու մեծ զօրութիւնովդ ու երկնցած բազուկովդ երկինքն ու երկիրը ստեղծեցիր, որեւէ բան քեզի դժուար չէ։ Ամէն։ Այդ պահուն իմ ձեռքերս քարացած էին եւ ես գիտեմ, որ իմ երկնաւոր հայրս է, որ զիս պահեց այդ արկածէն։ Յաջորդ օրը լսեցինք, որ խեղճ փաստաբան մըն էր, ընտանիքի տէր, որ մահացած էր։ եւ ճիշդ մեր դրան առջեւէն անցուցին հեռու աստեղէն դագաղը։ Ուրեմն, երրորդ ամենամեծ հրաշքը, որ եղած է, հրաշքներ մէկ օրուայ մէջ, որ պատահեցաւ, 1989-ին, անկէ առաջ, ուրեմն, ամուսինս 1986-ին չորս երակները գոցուած էին, հրաշքով հասանք Լիբանան։ Քուէթ էինք այն ժամանակ, ինքը Յունաստան գործով գացած էր, heart attack ունեցած էր պանդոկի մէջ, երբ Քուէթ եկաւ, պիտի երթայինք Ամերիկա, որպէսզի open heart surgery ըլլայ, հազիւ հրաշքով հասանք Լիբանան եւ Լիբանան բժիշկը ըսաւ, որ այս տան մէջ կ'երեւայ մէկը կայ, որ կ'աղօթէ։ Չորս երակները գոցուած են, պզտիկ բազկերակները, ինչ որ կայ, ամէնը գոցուած են, դուն ինչպէս հրաշքով ապրած ես, աստեղէն միայն հիւանդանոց պիտի երթաս, չես կրնար նոյնիսկ Ամերիկա երթալ գործողութեան։ Ուրեմն 1986-ին open heart surgery ունեցաւ, փառք Տիրոջ, Տէրը ազատեց զինքը ամերիկեան հիւանդանոցին մէջ։ Այդ պատճառով պզտիկներս, ուրեմն, փոխադրուեցան Ամերիկա ուսանելու։ Միջնեկ տղաս Saint Francis High School կ'երթար Քալիֆորնիայի մէջ, իսկ մեծ տղաս La Verne համալսարանն էր, պզտիկ տղաս տունն էր, աղջիկս ալ հետս էր։ Նոյն օրը Հոլիվուտ հրաւիրուած էի Սուրբ Կարապետ եկեղեցի ծառայութեան Աստուծոյ խօսքը բաժնեկցելու։ Օրը շատ տաք էր, 28 յունիս։ Քարոզախօսութենէն ետք որոշած էի, որ եղբօրս տունը տանիմ պզտիկները աւազան։ Ուրեմն հազիւ գացինք աւազան լողալու, տարի պզտիկները, տղաս համալսարանն էր, Սարոն 19 տարեկան էր, ներողութիւն, 18 տարեկան էր, միջնեկ տղաս 17-ը, փառք Տիրոջ, երկուքը դուրսը ըլլալով ազատեցան։ Գլենդելի բլուրը տուն մը ունէինք եւ այդ հրոճարակ եղաւ, brush fire, որ կ'ըսեն, եղած էր, տունս գետնի հաւասար եղաւ։ Եւ ես ինչպէս իմացայ, պզտիկները երբ որ աւազան իջեցուցած էի, դրացիները կ'ըսէին. «Նայեցէք», Պըրպենքի մէջ էր եղբօրս տունը, «Նայեցէք, նայեցէք, ինչ ծուխ կ'ելլէ, Գլենդելի բլուրը հրոճարակ եղած է, Գլենդել Քոլեջին կողմերը բոլոր կրակով կ'այրին»։ Ես ալ ըսի. «Մեղք կ'ըլլայ, որուն որ տունը կ'այրի, մեղք կ'ըլլայ, Աստուած թող օգնէ»։ Մինչ այդ ինծի հեռաձայն եկաւ, որ ամուսինիս եղբայրն էր, կ'ըսէ. «Նուէր, քու տունդ այրեցաւ գետնի հաւասար, իսկ տղադ ալ հիւանդանոց տարուեցաւ, ոտքերը այրեր են»։ Ըսի. «Աման, կ'երեւայ տղուս բան մը եղաւ, ինծի ոտքերէն սկսան ըսելու»։ Դարձեալ աղօթեցի եւ ինչպէս կու լամ, ինչպէս սկսեմ, ինչպէս պիտի հասնիմ տուն երթամ, բայց գիտէի, որ միջնեկ տղաս Սեն Ֆրանսիսի կողմը լողալու գացած էր, մեծ տղաս ամէն օր, Սարոն, նոյն ժամուն պառկած կ'ըլլայ, այն օրը համալսարանը դաս ունէր։ Իսկ պզտիկ տղուս մէկը հեռաձայներ է, որ Գլենդելի բլուրը հրդեհ առած է, տղաս սփրինքլները բաց։ Հազիւ բացած է վարագոյրը, ինչ տեսնէ, արդէն մեր տունը սկսեր է այրիլ։ Ոտքերը, բոբիկ ոտքով վերի յարկէն մինչեւ վար իջնէ, ոտքին տակ այրած էր միայն։ Ուրեմն փառք Աստուծոյ, մայրս եւ հայրս իմ տունս կը մնային, այն ատեն, երբ որ մենք Քուէթէն եկանք, իրենց Պոստոն ղրկած էի։ Լաւ որ իրենք հոն չէին, իրենք ալ կրնային այրիլ։ Ուրեմն նոյն օրը հրաշագործութիւնը, Վիգէնը վազելով եկած է միջնեկ տղաս, իր ճիփը այրած է իր աչքին առջեւ, չէ, մի մօտենար ըսած են, Արային մէկը հեռաձայնած է, Սարոն դպրոցն էր, մայրս հայրս հոն չէր, եւ միեւնոյն ատեն եղբօրս ընտանիքը իմ տունս կը մնային, մի քանի տարեկան պէյպի մը ունէր, որ հիմա արդէն 30 տարեկան է, այդ պէյպին ալ առած էր եղբօրս տիկինը, հոն Արային քով ձգած էր, լաւ որ կէս ճամբայէն դարձած էր եւ տարած էր պէյպին հետը։ Ասոնք հինգ հրաշքներ մէկ օրուայ մէջ։ Ինչպէս չի վկայեմ, ինչպէս չի յայտարարեմ Աստուծոյ հրաշագործութիւնը։ Եւ վերջին, այսինքն վերջընթեր հրաշք, շատ հրաշքներ կան մանր մունր, բայց մեծագոյն հրաշքները ձեզի կը պատմեմ։ Եւ գիտէ՞ք ինչու այս հրաշքները կ'ըլլային իմ կեանքիս մէջ, որովհետեւ Աստծո խօսքը շատ կը կարդայի, Աստծո շատ կ'աղօթէի եւ ինծի համար աղօթող շատ ունէի, աղօթող հօրաքոյրս Վեհանուշ քոյր Նասանեան կ'աղօթէր, մայրս Հռիփսիմէ քոյր Գալենտերեան, հայրս աղօթքի տիտան էր, եւ ինծի համար շատ աղօթողներ ունեցած եմ իմ կեանքիս մէջ, անոր համար Աստուած փրկած է մեզի եւ իր ծառայութեան մէջ եղած եմ։ Ամէն։ Իսկ Քովիտի ժամանակ շատ ուշադրութիւն կ'ընէինք, Քուէթի մէջ էի։ Ամուսինս, ես նախ Քովիդ ստացայ, սուպերմարկետէն ապրանք կը բերէին, դրան առջեւ կը դնէին, սենիթայզ կ'ընէինք։ Ես եւ սպասաւորուհիս միասին Քովիդ եղանք, հեռու ապրեցայ իրմէ, շատ հեռու կորիդոր, երկու յարկանի տուն ունիմ, ամուսինս ալ առաւ։ Ամուսինս թէեւ առողջ էր, միայն սրտի պրոբլեմ ունէր, ամուսինս երբ առաւ, բնաւ չէի գիտեր, որ շատ շուտ պիտի մահանայ, բայց իմ աղօթքս միշտ էր, որ իմ ամուսինս ալ ընդունի մեր երկնաւոր Հայրը իբրեւ անձնական փրկիչ։ Միասին հոգեւոր ֆիլմեր կը դիտէինք, միասին Թելէ Լումիերը կը դիտէինք, եթէ հոգեւոր բան մը ըլլար, զիս կը կանչէր, եկուր կ'ըսէր, բայց ինքը, ես բարի մարդ եմ, իմ բարիութիւնովս երկինք պիտի երթամ կ'ըսէր։ Ես պէտքութիւն չունիմ Յիսուսը ընդունիմ իբրեւ անձնական փրկիչ։ Բարեգործութիւն կ'ընէր, կը սիրէր քարոզիչներ ընդունիլ, հոգեւորներ ընդունիլ, բայց ես ալ բարի եմ, միշտ ես, ես։ Ուրեմն, երբ որ հիւանդանոց պէտք էր երթար, երեք օր տունը կրցանք պահել, որմէ ետք տեսանք, որ իր շնչառութիւնը սկսաւ հետզհետէ վատթարանալ եւ խնդրեցին, որ պէտք է հիւանդանոց երթայ։ Երբ որ ամբուլանսը եկաւ, չեմ երթար ըսաւ։ Միջնեկ տղաս, որ հիմա Քալիֆորնիայի մէջ բժիշկ է, ըսաւ տղաս, «Յա հայրիկ, պէտք է դուն երթաս։ Եթէ չերթաս, տունը լաւ չըլլար, պէտք է երթաս, կ'երթաս, ետ կը վերադառնաս»։ Ինչ որ է, գացինք ամբուլանսով, կարճ պատմեմ, վերջին անգամ նախ բացօթեայ տեղ մըն էր, ձեռքէն բռնեցի, միշտ կ'աղօթէի, կ'ըսէի, նախ ամբուլանսի մէջ ըսի, որ ապաշխարութեան աղօթք ընենք, վրաս պոռաց։ Ես ինչ եմ, ըսաւ, չեմ կրնար որ շնչել, դուն ալ հիմա ապաշխարութեան աղօթք պիտի ընես։ Աղօթք մը ունէի անգլերէնով, ինքը աւելի անգլերէն եւ արաբերէն գիտէր։ Հայերէնով աղօթք գիտէի, բայց ոչ պիտի ընենք։ Չէ, չէ, ըսաւ։ Ուրեմն գացինք այդ բացօթեայ տեղն, բան մը չի կրցայ հետը ընել, միայն զաւակներուն հետ խօսեցաւ, երբ որ վեր տարին, վերջնական հիւանդանոց մտաւ, սենեակը մտաւ եւ արգիլուած է որ ներս մտնել, սիրտս շատ տխուր էր։ Տուն եկայ, միայն կ'աղօթէի եւ կու լայի, որ ինչպէս ամուսինիս պիտի խօսիմ Յիսուսի մասին, փրկութեան աղօթքը պիտի ընենք։ Հոն նրսեր կային, նրսերուն աղօթքները տուի, ըսի իրեն հետ աղօթեցէք այս անգլերէն աղօթքները, հեռաձայնին թիւերը առած էի։ Նորէն չի բաւականացաւ այս աղօթքներով։ Այդտեղը նրսերէն մէկու մը, երբ որ հեռաձայնեցի, ըսի, «Վաղը ես շատ կը փափաքիմ ամուսինիս քով գալ, կրնա՞ս ինծի ներս մտցնել»։ Եկուր, ըսաւ, կը փորձեմ։ Գացի, անկարելի էր ներս մտնալը, թռչուն չէին ձգեր որ մտնայ։ Սկիզբը վաստա փնտռեցի, քուէթցի մէկը որ ինծի կրնայ ներս մտցնել, անկարելի էր։ Բժիշկին հետ խօսեցայ, ամէն օր կ'երթայի բժիշկին քով, կ'ըսէր որ մենք չենք կրնար մտցնել։ Այդ նրսը առտուան շիֆթին ըսած էր որ տիկին մը պիտի գայ, ամուսինին հետ պիտի աղօթէ։ Ուրեմն, երբ որ դուռը կը բացուի, դուրսէն չենք կրնար, ներսէն կը բանան, այդ նրսին անունը պոռացի, այո, ըսաւ, ըսի, ես կրնամ գալ, ներս մտայ շուտ մը, ամուսինիս քով գացի, հազիւ գացի, ձեռքերս բռնեց, ըսաւ որ ինծի տուն տար։ Ըսի, գիտես, ես եկայ որ ըսի միասին աղօթենք եւ մօտ ատենէն շատ լաւ պիտի ըլլաս։ Նկարեցի, նկարները զաւակներուս ղրկեցի, զաւակներուս հետ տակաւին պիտի խօսիմ, երկու հատ security եկան, հսկայ, հուժկու հնդիկ, «Madam, out»։ Ըսի, ինչո՞ւ պիտի ելլեմ։ No, no, ես արդէն կորոնա եղած եմ, ըսի, արգիլուած է, մենք գործէն կ'ելլենք։ Չի ձգեցի որ խօսին, ձեռքս երկնցուցի, երկուքին վրայ սկսայ աղօթել, «Ով Տէր, այս հրեշտակները դուն պահէ, այս հրեշտակները այս հիւանդներուն կը բուժեն, կու գան իրենց հետ ժամանակ կանցնեն, Տէր, bless them, օրհնէ զիրենք, օրհնէ, սկսայ աղօթել, տեսայ որ մատամ կատուի պէս եղան, մատամ, pray, յետոյ ատ կորիդորէն, ատ ասանսորով վար իջիր։ Ձգեցին գացին։ Ինծի միայն 10 վայրկեան պէտք է մնայի հոն, 4 ժամ մնացի։ Կրնաք երեւակայել, ասի հրաշք չէ՞։ Եւ ամուսինիս ձեռքը բռնելով ապաշխարութեան աղօթքը ըրինք եւ 10 անգամ ամէն ըսաւ, հազար փառք։ Երգեր երգեցի, ես չէի գիտեր որ այն օրը, հինգշաբթի օր էր, 12 օգոստոս, չէի գիտեր որ վերջին օրն էր։ Այն օրը, նոյն օրը ես տուն վազելով եկայ, 6-ին Zoom-ի աղօթք ունէինք եւ 7:30-ին ետ պիտի խօսէի նրսերուն հետ, որ ինչպէս եղաւ, արդէն այդ վայրկեանին Zoom-ի աղօթքին մէջ իր հոգին աւանդած էր։ Չէի գիտեր որ վերջին օրն էր։ Ինքը բան մը չունէր։ Կրնար ըլլալ որ ինքը իր բանը հանած էր, ինչպէս մահացաւ, չեմ գիտեր։ Մէկ բան գիտեմ որ իմ ամուսինս, սիրտս հանգիստ է, աւասիկ հրաշքներուն ամենավերջին։ Հոս, մեծագոյն հրաշքներուն։ Ամէն։ Ասիկա մեզի համար, բոլորիս համար քաջութիւն է։ Շատ անգամներ ձեզի հետ ալ կը պատահի, չէ՞, անձեր գիտէք, հարազատներ գիտէք, որ մահուան շուքին ձորին մէջն են։ Ժամանակ մը առաջ իրենց խօսած էք ապաշխարութեան մասին եւ մերժած են կոպիտ ձեւով, ով ըսաւ որ ես չեմ հաւատար, ով ըսաւ որ ես հաւատք չունիմ, ես ալ Աստուծոյ զաւակ եմ, եկեղեցի կ'երթամ, խաչ կը հանեմ, լսած ենք ասանկ բաներ, չէ՞, եւ միշտ ատիկա պատճառ կը դառնայ վերջին վայրկեաններուն վախ մը, ասանկ, մարդը արդէն պիտի մեռնի, ես ելլեմ իրեն ապաշխարութեան մասին խօսիմ, բայց հոս է քաջութիւնը եւ հոս է համարձակութիւնը, որովհետեւ վայրկեաններու հարց է, եւ ինչպէս որ ըսաւ, չէր գիտեր ատ վայրկեանին, ատ օրը ամուսինը պիտի իրեն հոգին աւանդէր։ Շնորհակալ եմ աս մէջբերումիդ համար, Նուէր քոյր, շատ օգտակար օրինակ մըն է, որ որպէս հաւատացեալներ ամէն տեղ ուր որ ենք, չի վախնանք, չամչնանք, չերկմտինք, բայց համարձակութեամբ ընենք այն ինչ որ Յիսուս մեզի պատուիրած է որ ընենք։ Եթէ արտօնես իմին հարցումիս անցնիմ, Հրամմէ։ Ուրեմն լսեցինք հինգ հրաշագործութիւնները, որ եղած է կեանքիդ մէջը, եւ վստահ եմ, որ հինգ հատը չէ, շատ աւելի է։ Ասոնք թերեւս հիմ, foundation-ներ քուկին հաւատքի կեանքիդ։ Գիտենք, որ շատ Մէկ հատ մնաց, որ քիչ մը ետքը կրնամ շարունակել։ Ուրեմն ծառայութիւններ շատ կ'ընես, պիտի ուզէի, որ քեզ լսողները գիտնան ինչ ծառայութիւններ կ'ընես եւ այդ ծառայութիւններուն մէջէն ալ ինչ հրաշքներ կը վայելէք կամ կը վայելած ես կամ կը վայելես։ Ուրեմն, երբ որ տունս այրեցաւ, աս ալ կ'ուզեմ ձեզի ըսել, առաջ որ մոռնամ, ըսի որ հոգ չէ, ամէն ինչքս գնաց, հրոյ ճարակ եղաւ, Քուէթէն տունը կը փոխադրենք ըսի, 40 օր չանցած, 2 օգոստոս նոյն տարին Իրաքը մտաւ եւ Քուէթի տունս բոլորովին կողոպտուեցաւ։ Նոյն տարին երկու տուներ ալ Լիբանանի մէջ կորսնցուցած էի։ Եւ Սատանան կարծեց, որ այս բոլոր իմ կորուստներովս իմ ծառայութիւններս պիտի կեցնէ, ոչ, 43 տարիներէ կը ծառայեմ։ Այն օրը, որ առաջին հրաշքը որ եղաւ, բլթակը իմ գլուխիս վրայ չէ, չի դրուեցաւ, դրին, բայց չի պայթեցուցին գլուխս, այն օրուընէ ի վեր մարդիկ ապաշխարութեան կ'ուզեմ առաջնորդել Յիսուսի սիրոյն մասին, աղօթքի զօրութեան մասին, Աստուծոյ խօսքը կարդալու մասին։ Առաջին ծառայութիւնս մենք հոս կիրակնօրեայ դպրոց ունինք, մեր Սրբոց Վարդանանց Առաքելական Եկեղեցւոյ կիրակնօրեայ դպրոցի կը ծառայեմ տարիներէ ի վեր, գրեթէ 50 տարի է։ 54 տարի պիտի ըլլայ ես Քուէթ հարս եկած եմ։ Մենք Յունաստան գործ ունէինք, Յունաստան կ'երթայինք, Յունաստան նորէն ծառայութիւն կ'ընէի, երբ որ հոն ըլլայի, հոն կը հրաւիրէին, հոն եղբայրութեան եկեղեցին եւ եղբայրակցութեան կը ծառայէի, թէ վկայութիւնս, թէ քարոզախօսութեան։ Հոս եղբայրակցութիւն հիմնուած է եկեղեցւոյ մէջ դարձեալ, Bible study կ'ընենք։ Առաւել KLBS, Kuwait Ladies Bible Study խումբի մէջ ենք, եմ տարիներէ ի վեր, գրեթէ 40 տարի է։ International տիկիններ կու գան աշխարհի ամէն կողմէն, շատ բաներ սորված եմ իրենցմէ։ խոնարհութիւն, ծառայութիւն, տարբեր է եւրոպացիներուն մտածելակերպը։ Նայճիրիայէն հոգեւոր, spirit-filled, հոգիով օծուած հաւատացեալներու հետ Սուրբ Գիրքի սերտողութիւն կ'ընենք, Հին Կտակարան, Նոր Կտակարան, անոնց ալ կը ծառայեմ։ Ամիսը մէկ ինծի կ'ուզեն, որ ես առաջնորդեմ եւ դասը ես facilitate ընեմ, դիւրացնեմ։ Այցելութիւններ կ'ընենք եւ տարի մըն ալ cancer հիւանդներու հիւանդանոցին ծառայութեան մէջ մտայ։ Այս խումբը կ'առնէի, աւելի առողջ էի այն ատեն, ասկէ 5-6 տարի առաջ, միասին ես կը քշէի, կը տանէի իրենց։ Մեր խումբի մէջ cancer survivor մը կար, անգլիացի էր, եւ ով որ cancer էր, cancer center-ը բան բերած էր, մեզի badge, եւ կառավարութեան կողմէ արտօնութիւն պէտք է, որ մենք երթանք եւ terminal cancer-ներու օգնենք, պատմութիւն պատմենք, երգենք։ Մեր մէջը վարսահարդար կար, մազերնին կը շինէին, ոմանք manicure, pedicure կ'ընէին, ես ալ Աստուծոյ խօսքը կը խօսէի։ Ուրեմն հրաշքներէն մէկն ալ հոն ֆիլիպինցի մէկը կար։ Մեզի արգիլուած էր այլասներուն Յիսուսի մասին խօսիլ, բայց երբ որ կը նայինք, որ ով քրիստոնեայ է, եւ կ'ըսէի, «Կ'ուզե՞ս հետերնիդ աղօթենք»։ Ամէն հինգշաբթի կ'երթայինք, բայց շատ terminal cancer-ներուն վիճակը տեսնայ նէ, շատ յուսահատ կը վերադառնայի, ընկճուած կը վերադառնայի, բայց փառք կու տայի Աստուծոյ, որ կրցայ իրենց հետ աղօթել։ Օր մը ֆիլիպինցի մը գացի, որ աղօթեմ, ըսի, «Կ'ուզե՞ս որ աղօթեմ»։ Ըսաւ որ, «No, madam, ես», ըսաւ, «convert եղած եմ, այլաս եղած եմ»։ Բայց ըսի, «Աստուած քեզի կը սիրէ, Աստուած սէր է, եւ դուն գիտես», ըսի, «չենք գիտեր մինչեւ երբ Տէրը մեզի կու տայ կեանք, բայց եթէ կ'ուզես, քեզի հետ կ'ուզեմ աղօթել», ըսի։ «Okay, madam, okay, madam», ըսաւ, սկսաւ լալ։ Ես այն օրը զգացի, որ հպում մը ունեցաւ այդ ֆիլիպինցի աղջիկը։ Հետը ուրիշ անգլիացի մէկու մը հետ աղօթեցի, որ եւ թիքեթի դրամ ալ չունէր վերադառնալու, իր զաւակներուն պիտի վերադառնալ։ Յիսուսի սիրոյն մասին խօսեցայ եւ ան ալ ընդունեց Յիսուսը հիւանդանոցին մէջ։ Այդ ծառայութիւնը ինծի շատ կը յոգնեցնէր, անոր համար ձգեցի։ Բայց մեր ամերիկեան եկեղեցին կը յաճախեմ, արաբական եկեղեցի կ'երթամ, շատ բարեկամներ ունիմ, ուր որ terminal հիւանդներ կան, ուր որ terminal cancer-ներ կան, օրինակ, անցեալ տարի Ջոն անունով 22 տարեկան, այո, ասի, այդ խումբէն անջատ, մինչեւ հիմա, անցեալ տարի, մէկ տարի եղաւ, 22 տարեկան Ջոն անունով մէկը Գերմանիա ուսանած, վերադարձած, մէկ հատիկ մայրը ապաշխարեց, տղան ապաշխարեց հիւանդանոցի մէջը, ինձ անշուշտ մեր քոյր եղբայրներէն մէկը կը տանի, հեռու է հիւանդանոցը։ Ասի անցեալ տարի էր։ Մինչեւ հիմա, երբ որ առիթ ըլլայ, կ'երթամ հիւանդանոց։ Ասկէ նորէն ուրիշ մի քանի ամիս առաջ քոյր Մարիամը կայ Հալէպ, ըսաւ որ մէկը ունինք, ըսաւ, որ հիւանդանոցն է, քոյր Նուէր։ Ես ալ շատ անհանգիստ էի այն օրը, ըսի, բայց կը փորձեմ, եթէ մէկը ինծի տանի հիւանդանոց, կ'երթամ, կը փորձեմ։ Ըսաւ որ Յիսուսը կը սիրեն, ըսաւ, հոս յաճախած են Հալէպ, բայց հիմա հոն հիւանդանոց է։ Ուրեմն հեռաձայնին թիւը ղրկեց, ճիշդ ուրբաթ մեր պաշտամունքէն վերջը եղբօր մը հետ գացի, եղբայրը ինծի տարաւ, հազիւ գացի, Նուէր քոյր, շատ շնորհակալ ենք որ եկար, իրենք ինծի կը ճանչնային, ես հազիւ տեսայ տիկինը, տեղ մը տեսած էի։ Հոն հինգ հոգի կար, հինգ հոգին ալ ապաշխարեցին։ Ասինք, ըսի, կ'ուզէ՞ք յանձնուիլ։ Ամուսինը արդէն մահամերձ էր, տիկինը յանձնուեցաւ, աղջիկը, տղան եւ Գոգո անունով այդ պառկած հիւանդին, հիմա չեմ յիշեր հիւանդին անունը, ան ալ ըսաւ, ես ալ կ'ուզեմ, ինծի համար ալ ըրէ այդ ապաշխարութեան աղօթքը, դուք պիտի ընէք, ըսի, ես միայն պիտի աղօթեմ։ Աղօթեցի հինգ հոգի եւ հոն հետս գրքոյկներ տարած էի փրկութեան համար, անոնք ալ բաժնեցի։ Առտուան դէմ Մարիա քոյրը գրեր էր, որ Նուէր քոյր, այդ անձին համար որ աղօթեցիր, քեռիիս փեսան կ'ըլլայ, երկինք գնաց, մահացած էր։ Փառք Տիրոջ։ Տէրը քեզի տուած է։ Կրցածիս չափ, Կրցածիս չափ կ'երթամ։ Որքան Տէրը, հիմա ոտքս գաւազանով կը քալեմ, որովհետեւ հիմա այդ պատմութիւնը պիտի պատմեմ, ինչպէս գործողութիւն եղայ եւ Աստուած ինչպէս հիւանդանոցի մէջ ինծի բժշկեց։ Փառք Աստուծոյ։ Աստուած ձեզի համարձակութեան, հաւատքի պարգեւը տուած է։ Ատիկա, եւ մինչեւ հիմա ատիկա կը գործածէք։ Ես համար մը պիտի մէջբերում ընեմ, Մատթէոս Աւետարանէն 21:21, որ մենք շատ կը լսենք ասիկա։ Տէր Յիսուս նախ կ'ըսէ, որ ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, եթէ հաւատք ունենաք, չերկմտիք, չերկմտիք, կ'երկմտինք, պատեններ, այո։ Ոչ միայն այդ թզենիին եղածը պիտի ընէք, հապա նաեւ եթէ այս լեռանը ըսէք, «Ելիր ու ծովը ինկիր», պիտի իյնայ։ Ամէն ինչ որ աղօթքի մէջ հաւատքով կը խնդրէք, պիտի առնէք։ Ի՞նչ եղած է քեզի, Նուէր քոյր, շատ, ըսենք, հրաշագործութիւններ պատմեցիր, բայց մեծ լեռ մը կեանքիդ մէջ, որ հաւատքով կրցած ես հալեցնել եւ ճամբադ բանալ։ Ուրեմն, 2023-ին ամառը Քալիֆորնիա էի եւ շատ ցաւ ունէի, մէջքս կը ցաւէր, միշտ մէջքս դիսկ ունէի, գիտէի, եւ բժիշկը ինծի տարիներ առաջ ըսած էր, որ պէտքութիւն չունիս գործողութեան, լողալով, գլուխդ վար լողալով կրնաս անցնիլ։ Ուրեմն մէջքս կը ցաւի, դիսկ ունիմ, աս ձեւով 2023-ին մէջքի ցաւս աւելի սաստկացաւ։ Միջնեկ տղաս, որ բժիշկ է Քալիֆորնիա, ըսաւ. «Ես քու քալուածքդ չեմ սիրեր, մամա, երբ որ կ'ուզես հոս ամէն տեսակ քննութիւն եղիր»։ Ըսի. «Չէ, ես քու հետ կ'երթամ, հոն կ'ըլլամ քննութիւն»։ Հոս երբ որ եկայ, նորէն ան ալ հրաշք մըն էր, American Best աշխատող աղջիկ մը կայ, որ մամա կ'ըսէ, հոգեւոր է, շատ խնամք կը տանէի իրեն, նեղութիւններու մէջ էր։ Ան ըսաւ, որ ես քեզի կը տանիմ բժիշկի մը, որ ինքը accident ունեցած էր, իրեն օգնած էր։ Այդ բժիշկին քով տարաւ, ան ալ հրաշք էր, 1 ժամ, 1.5 ժամ հեռու տեղ մըն էր, եւ այդ հիւանդանոցը քուէցիներուն էր, եւ այդ հիւանդանոցը իմ ամուսինս շինած է, բոլոր առաստաղը։ Ատքան գեղեցիկ տեղ, բայց բժիշկն ալ, փառք Տիրոջ, ըսաւ, որ դուն, ըսաւ, դիսկէն աւելի հիփիդ ոսկորները մաշած են։ Նախ նայեցաւ, քննելէն վերջ, այսօր հիմա, ըսաւ, X-ray պիտի ընես, արեան քննութիւն պիտի ըլլաս, իսկ վաղը կու գաս MRI կ'ըլլաս։ Ինչ որ է, ամէն քննութիւնները ընելէն վերջ 2-3 օր ետք հիփերդ իրարու փակած են, ոսկոր չէ մնացած, պէտք է hip replacement ունենաս։ Շատ մտածեցինք, աղօթեցինք, որոշեցինք, որ Լիբանան պիտի երթանք, բայց հազիւ պիտի երթայինք Լիբանան, նորէն Հրեան սկսաւ զարնել եւ աղջիկս հոս քու հետ կ'ապրի, ըսաւ, որ իմաստութիւն չէ Լիբանան երթալ, ես պիտի չկրնամ այցելել։ Տղաքս ըսին, որ Ամերիկա եկուր եղիր, ոչ, ես տունս պիտի ըլլամ քու հետ։ Ան ալ Աստուած առաջնորդեց հոգեւոր բժիշկի մը, հոս Քուէյթ լաւագոյն ոսկորի կեդրոն կայ, որ քուէյթցիներու համար է, տեղացիներու համար է, վաստա պէտք է, որ այդ հիւանդանոցի մէջ գործողութիւն ունենաս, Աստուած կարգադրեց եւ 2023 նոյեմբեր 20-ին որոշեցի, որ ես հիփ գործողութիւն պիտի ըլլամ եւ եղայ, փառք Աստուծոյ։ Հոգեւոր երկու բժիշկ կար, գործողութիւն ընողը քուէյթցի էր եւ ես իմ ատ որ անեսթեզիա կու տար ինծի, ան ալ արաբական եկեղեցւոյ մէջ քարոզախօսութիւն կ'ընէր, հոգեւոր էր։ Աղօթքներով գործողութիւն եղաւ, անշուշտ բոլոր սուրբերը աշխարհի ամէն կողմ prayer warrior-ները աղօթեցին, յաջող գործողութիւն եղաւ եւ հոն ալ Աստուծոյ մասին խօսեցայ, բժիշկներուս ալ Աստուծոյ մասին խօսեցայ, փառք Տիրոջ։ Շատ լաւ անցաւ գործողութիւնս, ոտքի կայնեցայ եւ սկսայ ճամբորդել։ Սակայն ամենամեծ հրաշագործութիւնը, որ պիտի ըսեմ, անցեալ տարի յունիսի 3-ի 4-ի միջեւ, առտուայ ժամը 3-ին էր, ոտքի պիտի կայնիմ, ոտքիս վրայ, ձախ ոտքիս վրայ չեմ կրնար կայնիլ։ Ցաւ մը, ատքան քեշ ցաւ, տղաս ալ հոս չէր, պզտիկ տղաս հետս կ'ապրէր, Ռիատ փոխադրուած էր։ Սպասաւորուհիս վարի յարկն էր, չէի կրնար արթնցնել, սպասեցի մինչեւ 6-7-ը, մինչեւ որ խնդրեցի, որ ինծի emergency տանին։ Չէի կրնար, ատքան ցաւ մը եկած էր, որ անտանելի ցաւ էր։ Միայն կ'աղօթէի, միայն Աստծո խօսքերը կեանքիս մէջ ինչ որ սորված եմ։ «Ով Տէր, իմ աչքերս քեզի բարձրացուցի», Սաղմոս 121, «Աչքերս դէպի լեռները պիտի բարձրացնեմ, ուրկէ իմ օգնութիւնս պիտի գայ, իմ օգնութիւնս Տէրոջմէն է, որ երկինք ու երկիրը ստեղծեց։ Դուն չես վրիպեր, չես քնանար, օգնէ ինծի, Տէր»։ Emergency գացի, նայեցան, ըսին, բան մը չէ, կրնայ ջիղը ջիղին վրայ եկած ըլլար, բայց անտանելի ջիղը ջիղի վրայ գալով հարց չէ։ Ասեղ մը ըրին, տուն ղրկեցին։ Մորֆին տուին, դեղեր տուին, տուն ղրկեցին։ Մէկ 24 ժամ անցաւ, 30 ժամ անցաւ, ցաւազրկիչը երբ որ գնաց, ազդեցութիւնը դարձեալ։ Ինչ որ է, կարճ կապեմ, երեք օր, երեք անգամ, 1 ժամ հեռու է այդ հիւանդանոցին տեղը, երեք անգամ ինծի տարին, որքան կը յոգնէր աղջիկս, կը տանէր emergency նորէն։ Յետոյ այդ հոգեւոր բժիշկին հեռաձայնեցի, որ այդ ոսկորի հիւանդանոցին մէջ ինքը, բան է, անեսթեզիա կու տայ։ Սա որ հիմա ըսաւ հիւանդանոց պէտք է մտնես, քանի որ երեք-չորս օր է չանցաւ, պէտք է այդ գործողութեան տեղդ, ըսաւ, նախ նկարներ, MRI-ներ կ'ըլլան մէկ ձայնի վրայ։ Ես զօրաւոր տիկին եմ, զօրաւոր տիկին եղած եմ, ցաւի կը դիմանամ, բայց աս ցաւին չէի կրնար դիմանալ եւ կ'ըսէի, «Ով Տէր, Պօղոս առաքեալի պէս չընես ինծի, հա, իմ շնորհքս հերիք է քեզի, այս խայթոցը քեզմէ պիտի չհանեմ, չեմ ուզեր աս ցաւը, խնդրեմ հանէ»։ Տէրը ինծի սորվեցուց, որ համբերեմ, Տէրը ինծի սորվեցուց, որ համբերեմ, իր ժամանակին ինծի պիտի բժշկէ։ Ինչ որ է, սիրելիներ, պէտք է այդ գործողութեան ոտքս պէտք է բանային, իրենք կարծեցին, որ գործողութեան ոտքս էր։ Հիւանդանոց մտայ, շատ համառօտ կերպով կ'ուզեմ պատմել, եւ նոյն օրը ինծի գործողութիւն պիտի ընեն, խնդրեր էին, որ բան մը չուտեմ, բայց արիւնս ատքան տկարացած էր, որ քանի օր ինծի մորֆին տուած էին, չի կրցան ընել։ Ահաւասիկ ուրիշ հրաշք մը հիւանդանոցին մէջ, որ այդ իմ գործողութեան ոտքս բան մը չունէր, միւս ոտքս էր, իրենք կէս ըրած էին, այս ցաւը ուրտեղէն պիտի ըլլայ, ուրեմն inflammation կայ գործողութեան ոտքը, գործողութեան hip-ը։ Փառք Աստուծոյ, որ արիւնս իջած էր եւ չի կրցան ընել։ Որմէ ետք, սիրելիներ, 3.5 շաբաթ հիւանդանոցին մէջ միայն մորֆին, միայն ցաւ քաշեր եմ, տեսակաւոր MRI-ներ, տեսակաւոր X-ray-ներ, upper limb, upper, lower, ամէն ձեւերով ընելէն ետք վերջաւորութեան, իսկ մենք, յունիսի վերջաւորութիւնը եղաւ, յուլիս 14-ին մենք երկու ամիս առաջուընէ schedule ըրած ենք, որ Ամերիկա պիտի գանք, օդափոխութեան, զաւակներս, թոռնիկներս տեսնելու։ Բայց ես անկարելի է, չեմ կրնար, չեմ կրնար քալել, wheelchair-ով, գրկելով կը տանին բանի, չեմ կրնար։ Ուրեմն վերջաւորութեան բժիշկները, եօթը բժիշկ ժողով ըրին, որպէսզի cancer test պիտի ընեն, PET scan պիտի ընեն, մէջը, ինձի տեսնեն, որ ինչ ունիմ, ինչ է։ Ամէն մէկը բան մը կ'ըսէր, որովհետեւ չէին գիտնար ինչ ունիմ։ Ես միայն կ'աղօթէի, կ'ըսէի, «Ով Տէր, դուն ինձի խոստացած ես բանի մը համար, հոգ մի ըներ, հապա ամէն բանի մէջ գոհութիւնով եւ աղաչանքով ձեր խնդրուածքը Աստծոյ յայտնի ըլլայ, իմ խնդրուածքս քեզի է, միայն թող գիտնան, ով Տէր, չեմ երթար Ամերիկա, միայն գիտնամ աս ցաւս թող փարատի»։ Գոհութիւն կու տամ, թէեւ շատ դժուար էր, գիշերներ մինչեւ առտու կը լուսցնեմ 91-րդ Սաղմոսը, բժշկութեան համարներ։ Ես քեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վերջը։ Ամէն համարները կու գան միտքս, քուն չի գայ ինձի։ Օր մըն ալ գիշերը պառկած ատենս զօրութիւն մը զգացի, ձեր ամէն պէտքերը եւ պիտոյքները պիտի լեցնեմ, այո, Տէր, ո՞ւր ես։ Կարծես թէ ուսիս վրայ մէկը, ինչպէս այդ դիրեկցիոնին վրայ մէկը ձեռքս կեցուց եւ չի դարձայ, ուսերուս վրայ ես հոս եմ, ես հոս եմ, ես քեզի հետ եմ։ Բնաւ քեզ պիտի չթողում, բնաւ քեզ երեսէ պիտի չի ձգեմ։ Կարծեցի, որ մէկը ուսիս վրայ, նրսերը եկան, առտուայ դէմ կու գային, գիշերը քուն չունէի, 6 ժամը մէկ կու գային, մորֆին կու տային եւ տակաւին չէին գիտեր ինչ ունիմ։ Ուրեմն 15 օր յետոյ պէտք է երթայի այդ PET scan-ին, center-ը, քովի հիւանդանոցն էր։ չէին կրնար ինծի կանուխ տալ։ Աղջիկս ճարպիկ էր, գնաց, ըսաւ, որ մենք Ամերիկա պիտի ճամբորդենք, մայրս չի կրնար կոր ցաւէն դիմանալ, թէ իր ճարպիկութեամբ, թէ Աստուծոյ աղօթելով, յաջորդ օրուայ appointment տուին, այդ PET scan-ի մէջը պիտի մտնամ։ Ամբուլանսը պիտի գայ, որ ինծի տանի, ամբուլանսը չեկաւ։ Ինծի գրկելով, պարզ օթոյով տարին, այդ ցաւերուն մէջ միայն Աստուծոյ զօրութիւնը զգացած եմ։ Գացինք, փառք Տիրոջ, ամէն ինչ clear էր, ամէն ինչ մաքուր էր։ Ես հարցումը պիտի Նորէն Աստուծոյ հրաշքը զգացի։ Հետո գիտցան, որ inflammation ունիմ միւս hip-ս եւ մեծ ասեղ մը ըրին երկու կողմերէս, մէջքիս lower part երկու ասեղները, cortisone էր եւ hip-էս ալ ասեղ մը ըրին։ Մէկ օր առաջ ելած եմ ճամբորդութենէն, հիւանդանոցէն եւ յաջորդ օրը Qatar Airways-ին counter-ին առջեւն ենք, wheelchair-ով, տկար վիճակով, ինծի օդանաւ պիտի չառնէին։ Ըսին, դուն ինչպէ՞ս պիտի ճամբորդես։ Ըսի, Աստուծոյ զօրութեամբ։ Լաւ որ ինծի չհարցուցին, սպասաւորուհիս հարցուցին, կրնա՞ք քալել։ Ըսաւ, այո, բաղնիք կրնայ երթալ, բայց նորէն walker-ով կ'երթայի։ Հիւանդանոց պիտի չառնէին, որտեւ եթէ ես սուտ պիտի չխօսէի, պիտի ըսէի, չեմ կրնար, ուժ չունիմ։ Նուէր, հարցում մը պիտի հարցնեմ, փառք Տիրոջ աս ամէն վկայութիւններուն, վստահ եմ, որ տարբեր մարդիկ, որ աս վիճակներէ, քու վիճակներէդ կանցնին, իրենց համար սփոփանք եւ ուժ պիտի ըլլայ, բայց բնաւ յոգնա՞ծ ես աղօթելէն, երբ որ բժշկութիւնդ երկար տեւած է եւ ցաւի մէջ եղած ես, անկեղծօրէն։ Յոգնած եմ։ Աղօթելէն, երբ որ տակաւին կ'աղօթես եւ մարմինդ տակաւին ցաւի մէջ է, կամ ըսենք թէ դէպքեր լուծումը չըլլար եւ դուն տակաւին, բնաւ յոգնա՞ծ ես աղօթելէն։ Չեմ յոգնած աղօթելէ, բայց հաւատքս տկարացաւ։ Այո։ Այսինքն, հաւատքս միշտ գործի կը դնէի, եթէ մանանեխի չափ հաւատք ունենաք, մանանեխի չափ, մանանեխէն աւելի ունիմ, ով Տէր, ե՞րբ պիտի բժշկես, ցաւի մէջ եմ, ե՞րբ պիտի անցնի, չեմ դիմանար, կամ ինծի քովդ տար, աղօթեցի, որ քովդ տար, ալ անկարելի է, չեմ դիմանար։ Առտու կ'ըլլայ, ժամերը չեն անցնիր։ Թէեւ մահուան շուքի ձորի մէջ ալ պտտիմ։ 91-րդ Սաղմոս, 90-րդ, 20-րդ, նեղութեան օր ինծի պատասխանէ, քեզի պիտի կանչեմ, դուն զիս պիտի փառաւորես։ Ո՞ւր ես, ո՞ւր ես, ով Տէր, մոռցար ինծի, ի՞նչ ըրի, ես սխալ ըրի, ցուցուր ինծի, իմ սխալներս ցուցուր, ի՞նչ ըրած եմ, ով Տէր։ Անհամբեր էի իր ժամանակին, մէկ ամիս, մինչեւ որ փառք կու տամ, որ շիտակ ախտաճանաչումը ըրին, շիտակ ասեղը տուին, եւ տակաւին երկու ամիս դեռ walker-ով էի, Ամերիկա եկայ wheelchair-ով, օդանաւին մէջ հոսթես մը Աստուծոյ հրեշտակն էր։ Ըսի, քու մասիդ պիտի գրեմ, որ քեզի պէս հոսթես տեսած չեմ։ Ամէն վայրկեան որ բաղնիք պիտի երթամ, ձեռքէս կը բռնէր, ինքը կը տանէր։ Փառք Տիրոջ։ Եւ երբ Ամերիկա հասայ, զաւակներս ըսին, մենք չենք հաւատար, դուն աս վիճակով ինչպէս ճամբորդեցիր։ Ես չէի ուզեր երթալ։ Իրենք ստիպեցին, թող գայ, աղջիկիս ըսած եմ, բեր մամային, բեր։ Երբ որ եկայ, երեք-չորս հոգիով գրկեցին ինծի, իրենց SUV-ի մէջը դնելու, չէի կրնար տակաւին, տակաւին տկար էի։ Բայց աս ալ ըսեմ, որ երկու ամսուայ մէջ վեց ծառայութիւններ ըրի Լոս Անջելեսի մէջ, ըլլայ Փասատինա, ըլլայ Նորթ Հոլիվուդ, ըլլայ Գլենդել, եւ Աստուծոյ հրաշքները պատմեցի, եւ հոն հիւանդի ալ կրցայ այցելութեան երթալ wheelchair-ով եւ walker-ով։ Փառք Տիրոջ, հիմա առանց walker-ի կը քալեմ։ Այո, փառք Տիրոջ։ Սիրելի քոյր եւ եղբայր, վստահ եմ, որ կը հիանաք Նուէր քրոջ հաւատքին, համարձակութեան, ծառայութեան, որ առիթը չի կորսնցներ նոյնիսկ մարմնի ցաւերու ընթացքին։ Ես պիտի խնդրէի, որ պզտիկ եւ արագ ձեւով, մեր ժամանակը արդէն հասած է, արագ ձեւով, եթէ կ'ուզէք տեղեկութիւն տալ ձեր Zoom-ի շաբաթական ծառայութեան, եթէ անձեր կան աշխարհէն, կ'ուզեն ձեզի միանալ։ Շատ սիրով։ Առաջ որ Zoom-ին անցնիմ, այս համարն ալ ըսեմ, եւ այս համարը, որ հիւանդանոցի անկողին մէջն էի, որ եկաւ ինծի, Եսայեայ 43:1, հիմա ով Նուէր, քեզ ստեղծող ու ով նուէր քեզ ձեւակերպող Տէրը այսպէս կ'ըսէ. «Մի վախնար, քանզի ես քեզ փրկեցի, քեզ քու անունովդ կանչեցի, դուն իմս ես, երբ ջուրերէն անցնիս, պիտի չընկղմիս, երբ կրակէն անցնիս, պիտի չայրիս»։ Այս համարն էր ամէն գիշեր իմ ուժս, եւ Տէրը իմ լոյսս ու փրկութիւնս էր, ես որմէ պիտի վախնամ։ Հիւանդութիւնէն չի վախցայ, բայց կը տկարանայ, երբ որ ցաւ քաշես, աղօթելէն չի օգներ, կը օգնէ առանց, եթէ չի կրնայի աղօթել, թելեֆոնը կը դնէի, բժշկութեան համարներ, channel-ներ կար, անի մտիկ կ'ընէի։ Իսկ մենք Zoom-ի ծառայութիւն ունինք Քուէթի մէջ ամէն երեքշաբթի, Քուէթի ժամով 9-ին, Քալիֆորնիայի ժամով 11 առաւօտուն, մենք իրիկունը, երեքշաբթի առտու կ'ըլլայ Քալիֆորնիա, եւ կարծեմ դուք ալ, 12, 11-ը 2 կ'ըլլայ, 12, 2 կ'ըլլայ, չէ՞։ Քալիֆորնիայի եւ ձեր մէջ 3 ժամ կայ, չէ՞։ Բայց Բեյրութի հետ, Բեյրութ, Քուէթ, Եգիպտոս, Սուրիա, նոյն ժամն ենք հիմա, Սուրիա նոյն ժամն ենք։ Հայաստան, Հայաստան 1 ժամ աւելի է։ Ամէն երեքշաբթի աշխարհի ամէն կողմէն կը միանան քարոզելու մեզի։ Կարին քոյրն ալ մեզի հիւր եղած է եւ նորէն հրաւիրեցինք, երբ որ կրնայ, շատ զբաղ է Կարին քոյրը, բայց եւ այնպէս, Ուրեմն ամէն շաբաթ, պարզապէս ամէն երեքշաբթի, հիւր մը կը հրաւիրէք եւ Zoom-ով կը միանան քոյրեր եւ եղբայրներ, Աստուծոյ կը փառաբանէք եւ պատգամը կը լսէք ձեր հիւրէն։ Շատ աղուոր առիթ է, եթէ բոլոր անոնք, որոնք կը փնտռեն Zoom-ի խումբ մը, աղօթքի խումբ մը եւ չունիք, կրնաք comment-ի մէջ խնդրել ինչ է link-ը կամ Նուէր Սեփիլեան, անպայման, շատ սիրով։ Facebook-ը Նուէր Սեփիլեան, կրնաք ուղղակիօրէն message գրել եւ ինք ձեզի Zoom-ի link-ը անպայման կը ղրկէ։ Նուէր քոյր, նախքան աւարտելը մեր, ունի՞ք ուրիշ բան մը աւելցնելիք։ Շատ շնորհակալ եմ այս առիթին համար։ Միայն կ'ուզեմ ըսել, որ մեր Zoom-ին կը միանան Ֆրանսայէն, Սպանիայէն, Թարթուսէն, Քաֆրունէն, Ղամիշլիէն, Լիբանանէն, Հայաստանէն, Երեւան, Եգիպտոս, Ամերիկա, Քանադա, Մոնթրեալէն եւ Քալիֆորնիա, Լոս Անջելեսէն։ Wow, ասինչ մեծ Ուրեմն բոլոր, այո, բաւական խումբ ունինք եւ Քուէթէն։ Քուէթէն աչափ շատ չի միանար, որտեղ մենք ամէն ուրբաթ առաւօտուն պատարագ ունինք մեր եկեղեցւոյ մէջ եւ յետոյ եկեղեցւոյ մէջ ունինք պաշտամունք, մեր եղբայրակցութիւնը կ'ընէ ամէն ուրբաթ ժամը 6-ին կէսօրէն վերջ։ Bible study ունինք հայերու խումբ, մեր տունը կու գան, Bible study կ'ընեմ հետերնին, անուշիկ երիտասարդուհի քոյրեր, եւ արդէն ամերիկացիներուն, եւրոպացիներուն հետ ալ եմ, աս է բոլորը։ Շատ խօսեցայ, կը ներէք, համարներ շատ պատրաստած էի, բայց եւ այնպէս շիտակ համարները Տէրը մեզի տուաւ։ Շատ հարուստ, շատ օգտակար, ուժով, զօրութիւնով լեցուն զրոյց մըն էր, կամ վկայութիւն մըն էր, բաժնեկցութիւն մըն էր։ Շատ շնորհակալ եմ Աստուծոյ քեզի համար, ով որ ես, որ Տէրը քեզի այսպիսի անձնաւորութիւն մը ստեղծած է եւ ոչ թէ միայն հայ ազգին մէջ, օտարներուն մէջ, որտեղ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Իմ տունս բոլոր ազգերու տուն պիտի ըլլայ»։ Թէպէտեւ տարբեր ազգեր ենք, տարբեր լեզուներ ենք, տարբեր դաւանանքներ ենք, բայց Աստուծոյ հոգին մէկ է, Տէր Յիսուս Քրիստոս մէկ է։ Շնորհակալ եմ, Նուէր քոյր, Տէրը քեզի զօրացնէ։ Կ'ուզե՞ս մեզի աղօթել։ Կ'ուզե՞ս աս հաւատքը, որ ունիս, աս հաւատքը, զօրութիւնը, համարձակութիւնը փոխանցել մեզի։ Այո։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Փառքի եւ փառաբանութեան արժանի եղող մեր երկնաւոր եւ պաշտելի Սուրբ Աբբա Հայրը, շնորհակալութեան հոգիով կ'երկրպագեմ քու առջեւդ եւ փառք կու տամ, Տէր, որ այսպիսի առիթ մը ընծայեցիր, քաջութիւնը տուիր, առողջութիւնը տուիր, որ կրցայ վկայելու քու տուած բարիքներուդ, օրհնութիւններուդ, առաջնորդներուդ եւ քու հրաշագործութեանդ համար, որովհետեւ դուն կ'ուզես, որ մենք վկայենք քու հրաշագործութիւններդ, որովհետեւ դուն ողորմած ես, գթած ես, բազմ ու ողորմ ես, եւ ամէն օր մենք պէտք է ըսենք. «Այս այն օրն է, զոր Տէրն ստեղծեց, ցնծանք եւ ուրախանանք»։ Իսկապէս, երբ մենք կը վկայենք, կը յայտարարենք մեր բժշկութիւնը, կը յայտարարենք քու հրաշագործութիւնդ, մենք կ'ուրախանանք, կը ցնծանք, ուրախութեան պահեր կու տաս մեզի, փառք կու տանք, որ կու տաս մեզի ցաւը, անոր հետ ազատութեան միջոց մըն ալ։ կու տաս։ Փառք կու տանք Տէր Կարին քրոջ այս պրոգրամին համար, յայտագիրին համար, աշխարհի ամէն կողմէն կ'ունկնդրեն, Տէր Յիսուս, անոնք որ պիտի ունկնդրեն, իրենց սրտերը բանաս, ականջները բանաս, հոգիին աչքերը բանաս, որ քեզ տեսնեն, որ դուն որքան սիրոյ Աստուած ես եւ որքան ներողամիտ կ'ըլլաս, թէեւ մենք յանցանքներ կը գործենք, սակայն դուն կը ներես եւ անոնք անդունդը կը նետես, ալ չյիշելու պայմանաւ։ Փառք կու տանք քեզի այդ քու մեծ սիրոյդ համար։ Փառք կու տանք քու խաչիդ համար։ Օրհնես մեզմէ ամէն մէկը, անոնք որ պիտի լսեն, իրենց ալ օրհնես եւ օրհնութեան պատճառ ըլլայ այս մեր հրաշագործութեան յայտարարութիւնները, հրաշագործութիւնները, վկայութիւնները։ Փառքիդ համար ըլլայ, Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, Յիսուսի անունով խնդրեցի, անուամբ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Ամէն։ Սիրելի քոյր եւ եղբայր, եթէ օրհնուեցար, եթէ նիւթ մը կամ համար մը կամ խօսք մը, որ քեզի դպաւ, քոմենթներու մէջ գրէ, մէկս միւսին կը զօրացնենք։ Շնորհակալ եմ, Նուէր քոյր, Տէրը օրհնած է քեզի, Տէրը շարունակէ պահել քեզի, զօրացնէ մարմինդ, կատարելապէս բժշկէ, գաւազան բռնելու կարիք անգամ չունենաս, եւ Տէրը շարունակէ օրհնել եւ իր արիւնովը ծածկել քեզի եւ զաւակներդ, եւ ուր որ քեզի դրած է, շարունակէ քեզի օրհնութիւն ըլլալ, եւ թող Տէրոջը աղը եւ լոյսը դառնաս ալ աւելի։ Շնորհակալ եմ, ձեզի բարի շաբաթ կը մաղթեմ։ Ամէն։ Ամէն, ամէն։ Շնորհակալ եմ։ Խնդրեմ։